Malɛ nyɔk la wä tëë mi go̱o̱rä mi bä lat. Bä la ruac rɛy muɔth bä ŋa̱t bä la video dä bä gäk gua̱a̱th tɔ ca cɛ kä thuŋ thaap adäk. La wä ni nɛy but gat thɔn bo Doctor Simon Jarar. Ala wä nɛnɛ bä te thi̱n kɛ like 10 minute. Ala wä nɛnɛ ala wä ala nɛy Riek Machar go̱o̱rä tëë mi bä la̱r kɛ. Nɛy dee la gak. Nɛy la lo̱k ɣöö cakɛ jiök go̱r nɛmɛ da̱a̱ nɛmɛ ni nɛnɛ go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ. Yɛn support Riek Machar. Go̱o̱r ɣöö bä yɛ la̱r nɛmɛ bä la̱r rɛ gɛk tɛ bä ni yɛn. Nyuɔr mac. La cä ŋal kɛ kɛ run ɔŋ mi nɔnɔ kɛ thaap rɔ. Amerika wi̱i̱ thil rɔ lɔŋ. La raan a ker baaŋ cäŋ thil mɛ lɛl. Bi nan thil ni bi kɛ wä lɛl. Mɛn gɔaa ɣöö la̱tdä gɔaa ɛlɔ̱ŋ a kɛ ɣöö la̱tdä pa̱a̱c ɛ tuun ɛn thaak kɛl jɛ kä thul luny cɛ kä la nyuur ɛn la guɛcä ni TV. Jɛ la bä nɛn bä tɔ̱ nɛ kɛ ɣöö la duɔl. Okay, ti mi go̱r bä la̱t nɛy Riek Machar. Nɛy Riek Machar. Mi lo̱k yɛn ɛmɔ la nɛy yɛ bɛ ŋɔaŋ bia liŋ mëë ca la̱r yɛ ma ley ŋuany cieŋ i̱. Bɛ ŋɔaŋ bia liŋ. Ɣän kɔn la̱t yɛ mɔ kɛ nhiam cu ma ley ben gam. Ku ma ley jɛn te ŋiɛth bä. Kä support Riek Machar kɔn kɛn diaal. Ma ley ŋuany jɛ la wut. Jɛ la garam raan ɔ. Ala ɣöö min dee la̱r yɛn ɛn yɛn ci gɔaa la ɣöö family business. Kɛ yɛn ti kɔ̱kiɛn ɔ kɔn tin cia̱a̱n nuɔ̱ɔ̱ri ni la kuay nɛy ka pec. Kä dul diaal in guul ti te kä South Sudan. Tin ci Nuɛr kɔ min loc la ɣöö family business. Riek Machar mi yɛn dɔ̱ŋ ɛ tëk ɛ. Diɛ ti yɛn ŋiɛth dɔ̱ɔ̱r. Diɛ lɔcdun kän Kuoth ma̱r kɛ riɛth thi̱n a gɔaa. Mɛ lɔ nɛ a lät yɛ mɛth bɛ ŋɔaŋ a bia liŋ. Ala ɣöö di̱t dan la kɛt kɛ a pial ini ram lo̱k lia̱a̱ bɛ loc luaar ram go̱o̱r ji̱ num bɛ ben ba dec bɛ rɛ gi̱t. Kum nɛmɛ, kum nɛmɛ lo̱k laar ɛ ɣöö. Ala ɣöö di̱t ma dee yɛn keni jɛ rɔ̱ɔ̱dun. Ram lo̱k lia̱a̱ bɛ loc luaar wä rɔ wec kä a ɣöö. Ram go̱o̱r ji̱ num bɛ ben ba dec bɛ rɛ gi̱t. Kum nɛmɛ, kum nɛmɛ lo̱k laar ɛ ɣöö. Di̱t gan nɛn ti naath mëë wec mi wun te wun thi̱n ci wun kuɔnte. Mat kac kɛn dual kɛ daar. Ala di̱t mɛ dee yɛn riɛn jɛ IO. IO ɛn tämɛ lar jɛ lär ɣöö kuäärun cɛ tik. Mɛ ca lat ɛ cu lam bi bɛ ŋɔaŋ bia liŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ nɛ ala wä mɛ tuɔɔk jɛ nɛ cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ jay kɛ ɣän ɣän nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ ma̱a̱c a. Ca ɣän gua̱l lɔrä lɔŋ carɛ nɛ kɛ Kiir. Ɛ nyuɔ̱ɔ̱r ma̱a̱c bä ala cien gɔaa lɔŋ cien jiäk alɔŋ. Kiɛ bɛ la riɛl kui̱ mi kɛ cia bɛ cuɔl cuc yɛ bat pal lɛ kä. Ɛn an ta̱a̱ rot kä rɔmdä. Kä rɔt wec ku Doctor Simon kɛ gua̱a̱m jɛn gua̱a̱m dan ruac thi̱n kä la video ci wek Kiir kɛ Kiir wek Kiir mi ca ilak wi̱i̱ kɔam. Ala wä rɛ ci wi̱i̱ a jiɛn la teni ji̱n thi̱n lo̱k ben piny. Mi ca kul wä jiɔ ji̱ lɛ ti ŋuɔth ŋuɔth ci nyɛ cuɔ lam. Bi dɔm lä thar run kɛ mac. Kä läth yɛn thi̱n ni jɛn daat yɛn kɛ la video mi cɛ tuɔk mɛth la ciaŋ ni jɛ la duel mɛ jɛn la wuɔy rɔɔdɛ ku Doctor Simon kɛ nyiŋ kä kɔn ɛ Kiir. La ka lat ɛ lo̱o̱n bat yɛn ji̱ gɔl a iwu. Ala wä go̱o̱r go̱o̱r yɛn bia ŋɔk bia kɛ liŋ a gɔaa. Yɛn ni rɛ ti̱i̱t lɛ rɔ cɔl ni Nuäär Riɛk Macar. Ti ci ro̱l ni nath ŋa̱r ŋa̱r pek bɛr. Riɛk Macar run ɣöö tëkɛ. Bi lar Kuoth. Kɛ kɔn nɛy tɔ nɛy kɛ proof a ciɛ proof ci nɛy ŋa̱c mi ci nɛy jek thi̱n cia lo̱k liŋ yɛn. Cia lo̱k liŋ yɛn. Liŋ yɛn ma dee run. Okay, ɛn tɛɛ min go̱o̱r wä bi yɛn ku liŋ gɔaa jɛnɛ. Bä ku luny kä dun a kɔn ɛ Kiir. A ba gua̱a̱ tɛ lac kɔ duaŋ tɔ ku lɛ guic. Ala wä min tuɔɔk jɛnɛ. Yɛn nɛy Riɛk Macar thiec rɔɔdun. Warɛgakdan ca gɔ̱r ɣöö Riɛk Macar naŋ jɛ kä Uganda. Thiec kum Junub. Mi kɛ yɛn human being ni. Thiec kum Junub. Ai puɔ̱ny cɛn cia. Ala wä ci wä ni ŋa̱c anɔŋ ca yɛn Kiir. Thoŋ jaŋ nyandɛ gat nyiet ci wä ni. Nyur kɔn wi̱i̱ mac tɛ kɔn wi̱i̱ mac. Kan mi nɛn for very long time kɛ ri ŋäci Facebook dä mëë darä ni kɛ 2021 mëë la jek thi̱n ca ben yɔn mac di nɛ Kiir. La cuarɔ di cäk cuarɔ di nyɔk cäk Facebook dɔ̱diɛn mëë kualɛ wä ŋa̱cä ni Kiir mɔ. La tëkɛ channel YouTube kä mi cä lɛp. Cua pɛth wä kulɛ pa̱r wec. Ca gul scam cua yɔn nakä cua käm ni cua thop ni bank account kɛnɛ ID kɛ ŋu cua lɔk ni kuak gua̱n dhɔra diaal. Ram ci nɛ scam. Cu gua̱n dhɔaar kua wä nyɔk lu jɔk cu Facebook rɔ riar cuarɛ kɔ nyɔk a cɛk Facebook a kuɔl a jek thin ɛ walɛ. Ala Facebook ni kä cɛr ni kɛ wi̱i̱ Kiir. Kɛnɛ kum ni Kiir ku kum ni Kiir ba kum ni form. Ɛ a pial i̱ ca bä däk jalap cu wumɛ lu jɔk. Bi kɔl ŋa̱cni ki̱th mɛ cu yuɔr mi ti bä nyɔk a ben. Mi kɔl wä wi̱c kɔn ni mɔ yɛn mɔ car kac dɔc cɛ wä ben kɛ ɣa̱c ɣöö mi kɔl wä ŋäc kɔn ni ki̱th mɛ ci ma lɔ̱ŋ nyɔk a jiɛn cɛ rɔ mɛ kum ni mɛ yɛn ku yɛn ki̱th mɛ ci pa gɛn am cɛ rɔ mɔ kɛ real a pial i̱ mi ku yɛn ŋäc ni ki̱th mɔ ci gat rɔ dol yieth kɛ rɛk ma car. Ca ɣa̱c ɣöö nyɔk a dɛɛk ni cɛ rɔ mɔ kɛ ki̱th gua̱a̱ŋ mi ku yɛn ŋäc ni ki̱th mɔ ci ki̱th gua̱a̱ŋ nyɔk a yieth kɛ ni wä lony. Gat rɔ kɛn wä lony mi kual ŋa̱c kɛ ni ki̱th mɔ. Jɛn cia wi̱i̱ Kiir kum ni Kiir jɛn ta̱a̱ Facebook ni kä Facebook ni kä ta̱a̱ kɛ Facebook ni ŋuan. Lɛn Facebook ma lɛ ba yuan mac. Bi Facebook ni nyɔk kurit ba nyɔk yuan bat mɛn kä luk a Facebook ni kä la yuan kɛ mac kä ruaadä. But wi̱i̱ Kiir kum ni Kiir la dak ni kɛ ji̱ cɛn kɛ kum Kiir. Kɛ ji̱ tɛɛri ji̱ tɛɛri ji̱ tɛɛri kɛn ji̱ nɛ Kiir kum SPLA kum South Sudan ji̱ kum ji̱ tɛɛri. Kɛ wumɛ rɛ thi̱n. Kɛ nɛ Kiir that ni wec tɛɛri. Welcome to my life. Thoŋ Jaŋ. Thoŋ Jaŋ Nyandɛ, welcome, Gat Nyier, welcome to my life. Yɛn ji̱ tɛɛri, ji̱ tɛɛri, tɛɛri, ji̱ tɛɛri bial. Yɛn ji̱ tɛɛri. La kum ji̱ Jubɛ. Yɛn ji̱ tɛɛri, yɛn ji̱ tɛɛri, ji̱ tɛɛri, tɛɛri, ji̱ tɛɛri bial. Riɛk mɛ bi kɛ yɛ ŋu dak gɛ ci ŋɔ ŋu ci lɛ duɛɛrɔ. Guɛjɛrɛ mɛn nyaŋ. Guɛjɛrɛ mɛn nyaŋ, guɛjɛrɛ mɛn nyaŋ, guɛjɛrɛ mɛn nyaŋ. Ɛn gudan ni bil pam ɛ cieŋ mɛ tɛ yɛ a cia mɛ näŋ ni nuäär. A cia lɛ näŋ nuäär yɛn ji̱ tɛɛri, ji̱ tɛɛri, tɛɛri, ji̱ tɛɛri diaal. Wumɛr kɛnɛ Kiir kɛ Riɛk Macar kɛ Yuɛr Museveni kɛ Bul Mil. Kɛ ɣän. Kɔn diaal ji̱ cɛn diaal wec Kiir. Wec tɛɛri. Yɛn ji̱ tɛɛri, ji̱ tɛɛri, tɛɛri, ji̱ tɛɛri diaal. Riɛk mɛ bi kɛ yɛ. Ŋu dak gɛ ci ŋu ŋu ci lɛ duɛɛrɔ. Guɛjɛrɛ mɛn nyaŋ. Guɛjɛrɛ mɛn nyaŋ, guɛjɛrɛ mɛn nyaŋ. Ɛn gudan ni bil pam ɛ cieŋ mɛ tɛ yɛ a cia mɛ näŋ ni nuäär. A cia lɛ näŋ nuäär yɛn ji̱ tɛɛri, ji̱ tɛɛri, tɛɛri, ji̱ tɛɛri diaal. Ji̱ tɛɛri diaal. Ala gat cal mi dap kä ray ni. Cikɛ ju puɔt. Kua la guec nɛ kä ruadä kä wec tɛɛri, wec kum Kiir. Ca kum Kiir, kum gɔaa lɔŋ. Anyway, Thoŋ Jaŋ Nyandɛ, welcome to my life. Kɔn ni la thuɔk la kä Junub Sudan ci kɔn bi survive. Ala ba ya juɛk yi ca la juɛk bi la bath, bi la wä luny jɔk. Ala wä mi, ɛn mi latdä ci la ni jɛ kɔn ji̱ tɛɛr diaal. Lat ni mi latdä duŋ ji̱ gɔaa la wä mi la kuɔk thi̱n bɛ ŋuaŋ bɛ wä ji̱ dhun ji̱ gɔaa la wä family business. Cɛ rɔ nɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar cɛ tɛrɛ wä. Riɛk Macar mi la jiök yɛ mɔ ca näk jɛ jɛ nɛ. Tëë car mi̱eth mi a thi̱n diɛ par nä. Rɔ ya i̱ tëë kɛ rɔ puɔni. Ay ŋɔm cɛ dee tekɛ rɔ puɔni. Kɛ ɣöö kumɛ mi tekɛ kuäär kä tekɛ chief step kä tekɛ dec. Ɛ jɛ la tekɛ spokesperson. Kum mi te kuäär kä jiɛɛl mɛ chief of step ca wi̱i̱ kɛ diaal cuath ca kɛ bul mɛ nɛɛkɛ ca puɔ̱nydɛ yɛn ca nɛn. Kuɛckɛ gua̱a̱ny cäŋɛ mi yɛn jɛ kuɛckɛ luɔtdɛ ca naŋ gua̱a̱ luɔk. Kä cia nɛn kä ba luɔny ni ɛ kui̱ yɛ luɔtdɛ. Dee yɛn tekɛ spokesperson. Cikɛ yɛn ɛ te duel wal la ɣöö yɛn ɛ la ŋuath kɛn kɛ duel wal kɛ yɛn, kɛ yɛn ɛ te tɔ̱ɔ̱cni yɛ duel wal la kɛ yɛn pecini. Kɛ kum duc cɛ te juec cɛ te disease. Kum mi a kuäärɛ yɛn kɛ chief of staff ci dee cɔl kum. Mi la bikɛ la bi dee cɔl yɛ tëëk spokesperson pɔl ni rɔɔdu. Kɛ kuäär mi yan jɛ kä bi ja cɔl kä bi ja kä bi a wi̱nɛ nɛ Riɛk Macar ba kuäär. Ni cieŋ dɔŋ ba kuäär a Riɛk Macar. Bi yɛn a cɔl president. Ci jiök ni wal Riɛk Macar kɛ 2021 ni kɛ 2019 cɛ bi a kuäär mi Jesus Christ. Kɛ nat kɛ gat dee kɛ nɛ taŋ gat Kuɔth. Kɛ gat wec duel is X. Min bi kɔn lɛl jɛnɛ. Kɔn ci kɔn bi go̱r cuarɛ go̱r kuääri kɛ yɛn ci gɔl a ɣöö. Go̱r ni gua̱a̱n rɛk thi̱n. Mi pɛl yɛn cua lan ni ɣöö ba kuäär ka tëëk a jiɛɛl. Thilɛ kuäär na ruac rɛy ɛ nhiam ji̱th ca yɛ mi jiök ɛ ji̱th ɛ ti ram ca yɛn mi la cual kɛ kuäär. Kiɛ ba kuany la kuäär kiɛ ba raar la kuäär. No. Mandela mi la yɛn a pɛl. In mɛ cɛ nɛ kɛ duŋ Mandela, Mandela kɛ Riɛk Macar cikɛ dee pa̱a̱r. Mandela yieen yɛn kɛ ram bo̱r. Ka lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ram mi ca̱r kɛ ram mi bo̱r kɛ ram mi yan kɛ ram mi dɛɛr biɛl ŋuan a ti. A lat the top color kɛn te yieth kä South Africa. The top color kä world. White kɛnɛ bo̱r. Ca̱r kɛnɛ bo̱r kɛn te yieth kɛ Mandela. Mandela yieth jɛn kɛ nɛy bo̱r. Ci yieth jɛn kɛnɛ tribe. Kä South Africa ciɛ kuäär tribe biɛl a dhim. I̱ cua kuɔlɛ yɛn kɛ 27 years cuɔ ben a kuäär ci yɛn wiaa rot ni ca̱rɛ yɛn nɛy Riɛk Macar, Riɛk Macar cua ca̱rɛ kɛ Mandela buar mi te kɔrɛ kɛ puc kɛ yɛn thilɛ yɛ puc. Mat yɛn thil puɔ̱nyä kɛ dual kɛ thil mar. Kä thilɛ Kuoth pal yɛn kä thilɛ yɛ pɛrɛni. Yɛn ɛ Riɛk Macar cɛ tik. Bi yɛn ben kä mi lat ɛmɛ mi lo̱k yɛn liɛŋdɛ. Ɛ jɛn dɔɔr ɛ te puɔ̱nydun ɔ. But ŋäc yɛn duŋdun ciɛ dɔɔr ciɛ jɛn. No, no, no. Yɛn ɛ duŋdun ciɛ dɔɔr kɛ yɛn criminal. Duŋdun ciɛ dɔɔr duŋdun jɛn ɛ. Yɛn ŋäc yɛn ɛ wi̱c Nuäärä. Ca gat ɛ dee yɛn kä South kä 64 tribe. Thilɛ gat ram ram mi dee yɛn ɛ jur. Thilɛ jɛ kä 64 tribe kä African Union thilɛ jɛ. Ɣöö di wi̱c Nuäärä cia däk yɛn. Buɔ̱m mi dan ɛ ku yɛn ɛ lɛ ŋɛth. Ciɛ riɛk dee naŋ ɔ thil jɛn päl ɣöö dee rɛ näk ni jɛ. Kɛ ɣöö cɛ thilɛ buɔ̱m mɔ kɛnɛ riɛk gaŋ kɛ ɣöö ba yɛn kɛ ɣöö yiëri kɛ näkdɛ. Mi kɛn yɛn lɔ̱ŋ jɛ kɛ ɣöö ba yɛn. Ŋut dee lia̱a̱dɛ lɔ pin ɔ. Ala ɣöö yɛn riɛk yɛn ɣöö buɔ̱mdun a ci jiɛn la gaŋ yɛn buɔ̱m kɛ lat ɛ ca lɛl nya kuäär kä Jubɛ la yɛ jiök ɛ riɛk kä jaathin bi yɛn ben kä la bi̱i̱dɛ gua̱n di̱t mal puɔ̱nydɛ kä Dɛn Tuaŋ ni mëë kuɔl ɛ wä kuan kä yɛn Dɛn Tuaŋ. Riɛk ɛn tämɛ thut ti cin gua̱n di̱t cɛ wä gɔaa bä thuɔ̱k lat ɛ walɛ. Yɛn Nuääri mi lo̱k yɛ bä yɛ la thuɔ̱k yɛn nɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö wiaa gua̱a̱ wä yɛn thi̱n cuarɛ ɛ guic cin yiëk ɛ yiëckun. Kodi riɛk ɛ cä la̱t yɛ kɛ pay ŋuɔ̱ɔ̱n cɛ kulɛ ben thi̱n ɛ tɛ again. Riɛk yɛn ɣöödi lia̱a̱di kä ci nɛy go̱o̱r bi nɛy liŋ ko̱ yɛn bi nɛy ko̱ ŋi̱n nɛy bi nɛy yɛ thiec. Buɔ̱mɛ näk yɛn gat dee kɛn taŋ gi̱ny gat wi̱c duɔl gat wi̱c gat kuɔth ja̱a̱ni. Jɛn gaŋ yɛr. Ala yɛn ku duŋni pretend, ku duŋni pretend ci ŋot tɛmɛ tɛy yɛ yɛn thilɛ mi ŋot mi tɛmɛ tɛy yɛ. Cieŋ tëk gɛɛr yɛ kɛ tëë yɛ yɛ mi̱th kɛ kuän. Kä ca nhɔk nɛn jɛ kä ca yɛn jɛn buar run nɔ kä jɛn thil luäŋ adun nɔ thim mi cia mëë luäŋ ni wal. Kä thim mi cia luäŋ kä thim bia mëë luäŋ jɛn riɛk yɛn. Ala duŋni pretend Riɛk Macar cɛ te thi̱n. Bia ben kä ma lat ɛmɔ. Ci jiök mi da̱a̱ Riɛk Macar mi tëë thi̱n. Ca dee pen wär United Nation, ca dee pen African Union, ca dee pen Kenya, ca dee pen Ethiopia. Ala kɛn te rɔ̱nɛ. Ala kɛ top official kä wäl. Ca kɛ dee pen mi kuäär mi vice president mi high profile. Mi ca pen ram mɔ. Ala thiec ji̱n mɔ yɛn ji̱ gɔaa la i̱ ɣöö ci jiök riɛk cɛ te ko̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ yan kɛ na mɛn in kut ji̱th kura yan kɛ na thi̱n. Ala ɣöö ji̱th cɛ lar ba i̱ guäl rɔɔdun yieen. Ca i̱ jiök ji̱th wa ci nar guäl yieen. Kum in ku la wee ba kuäär ko kiɛn puc. La yɛn buɔr mi te kɔrɛ kɛ puc. Ca wee raan mi ca i̱ yɛn ca i̱ bi guil. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ yan ji̱k ba ciɛ muɔr jiö raandun ɛ ci nɛ yɛn. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ jɛn yɛn kɛ kɛ mi go̱o̱r jɛ bi nɛnɛ wä nɛnɛ. Ji̱n ram dan ca yɛn ba i̱ jiö ŋak ca yɛn kɛ nɛmɛ. Ɛn te ba i̱ naŋ nhiam luɔk, ba i̱ naŋ nhiam luɔk, ba i̱ kulɛ wä kum kɛ run kɛ ji̱n ram yɛn yɛn ni ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t. Ca ji̱ wa̱a̱ yɛn ji̱ thi̱n cin wa i̱ tuɔ̱c run ti ba yɛn ni thi̱n tɔ. Run ba kɔ tuɔ̱c. Nhiam luɔ̱ɔ̱kni, nhiam ŋuɔ̱tni, nhiam ji̱ luɔ̱ɔ̱kni kɛ duer ɛ pek duer mi ci dui̱r. Ɛ jɛn ɛ ba ji̱ moc run kɛ jɛ. Ca kɛ mat thi̱n kɛ ɣöö nyier kɛ ji̱ cu la mi nyier yɛ kɛ ɣöö ca high ɣöö support ɛ ba yiɛn kɛ run ni 100. No. Ci thil jɛ kɛ kumä. Ala kumä yiɛn ɛ ji̱ kɛ nɛmɛ. Yɛ ci yiɛn kɛ nɛmɛ ba ji̱ naŋ nhiam luɔ̱ɔ̱kni ba pek duer du wä thɛm. Ba ji̱ pek, ba ji̱ kum kɛ pek themä duer du mi ci cop. Ca i̱ kum ba ŋa thok du ca i̱ yiɛn ni bi tɛnɛ ca kɛ la kɛ thok nath. Again mi ca i̱ yiɛn. Ca i̱ tuɔ̱c run cä ka̱n ni tuɔ̱c run ki̱n ni wä kɔɔt ba i̱ gul ci muɔ̱ɔ̱ri. Mɛni kɛ cu nhiam luɔ̱ŋ ca i̱ ka̱m nyiŋku ni dhiec ɛ tɛn bi kɛ naŋ thɛ jiɛn mi ci dui̱r ci cu lam dhɔm. La mɛni loc du raar bä la dee ca ŋi̱i̱c kɛ ji̱n ni ji̱n ti ciɛt la ŋi̱i̱c ji̱n a dul gɔ̱rkä. Mëë ci rɔ jek ku la luɔm ni nyiɛn a dul gɔ̱rkä kɛ ci gɔ̱r ku kɛ la ŋi̱i̱c ala ti ciɛt. Ala power abuse. Ba yiɛŋ ni dhiec cäŋ bi loc raar. Lat mɔ ci bi nyɔk kɛn ci nɛy lac thɛn kan la bi cu näŋ rɔɔdu gɔ̱r ci cu lam. Te ni kɛ PhD mi la dhɔm ni jɛ mɛn la wä pɛr kɛ ram kɛn gɔ̱r mi la jɔm ni jɛn. Ba i̱ cu jiök nɔ ca lac thi̱n ka̱n kum bi cu bä raar. Kam ŋut rɛc ba i̱ gul ci muɔr mi ca yiɛn. Thi jɛn ci yɛn mɛ ci yɛn a jek. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä wäl United Nation wän kut ji̱th kɛnɛ ŋun dɛŋ kɛ ki̱r kɛnɛ gɛɛr ram ca yiɛn ca gul rɛy wa lar jɛ cɛ kɔn mɛn ŋa. Ram dee yiɛn ca gul ɔ ŋa, ram dee yiɛn ɔ ca naŋ nhiam luɔ̱ɔ̱k ni mɔ ŋa. Ram dee kɔn tuɔk yiɛn kɛ nhiam ba tekɛ la̱th jɔk ɔ thɛ duer mi cɛ ŋa̱c mi cɛ lat kä ca lar ɛ cɛ lat. Kä thilɛ proof ɛ ŋa. Jɛn ɛ jiök yɛ Riɛk Macar ca näk ko Riɛk Macar lia̱a̱dɛ jɛn ɛ. Ala ɣöö yuɛɛr mi thɛbɛn. Ɛ jɛn näk Riɛk ɔ ko dhɔri kä mëë go̱l ciɛ Kiir go̱l mɔ go̱l ɔ dee yuɛɛr mi thɛbɛn. Ciɛ yɛ jiök ni ɛ yɛn cieŋ kuany kɛ Bol Mel, ciɛ yɛ Bol Mel mɛ ca kuany ɛ walɛ jɛ la president. Again cɛ bi mal ben ba kuaŋdan kaŋ ba kɔn kaŋ mɛth ba kɔn kaŋ ba kɔn liɛp thi̱n. But mi la ran a car ben Bol Mel yɛ mal kä Junub ci mal kä Junub a ko̱r. Kä ram ɛ bi yieth jɛ Riɛk. Cua yɛ jiök. Mëë ca dee luny ciɛ jiök kɔŋ kɛnɛ wul luny duŋ dee mi yieth kɛ yɛ wi̱i̱ ɣa̱c wä ba kä däk kɛn diaal thil kɛl ba dee luny kä thi̱n but Riɛk Macar ba luny ram nɔ kä Jubɛ. Ɛn cɛ la̱t yɛ kɛn juɔk thuɔ̱k. Ci Yuɛri Museveni ben jɛn lat yɛ. Okay. Mëë wa yiëë riɛk. Mɛ yɛn wee riɛk jaath thi̱n ni ca lar yɛ i̱ ɣöödi. Ɛn ka̱n lar yɛn i̱ ŋäcnɛ. Ko̱o̱r yɛ ka̱p jɛ ko̱o̱r i̱ ci na nyiŋ kä Nathɛr ko̱o̱r Nathɛr jɛ lar mɔ tëë rɔ kɔn jɛn kual yɛn kä kɛn diaal cɛ kua̱r duer ca lar ɛ. Ɛn ka̱n lar ɛ, right? I̱ ba kulɛ yɛn investigate. Ɛŋu yan kɛ ji̱ ba i̱ ba kulɛ yɛn investigate kɛ mi ŋa̱c kɛ luɔt ɛ why? Ɛ first question. Again, ɛŋu yan jɛ kä ti wi̱i̱ kɔam? Ala kuäär la kɔn ka̱k piny wi̱i̱ kɔam. Ba kulɛ yɛn. Kä ca yɛn kɔk päth kuäär. Kuäär ram mi yan kɛ rɛy nɛn diaal puɔl. Ala kumɛ cɛ na puɔl la rial ni naakɛ. Nɛ la tuɔ̱ŋ kiɛn töl piny kɛ nɛn tɛ buɔ̱m tɛn kɛ nɛn nak buɔ̱m bi kumɛ ji̱ kulɛ nyɔk nyuɔ̱th buɔ̱mdɛ kɛ thilɛ buɔ̱m mi puɔt buɔ̱m kumɛ. Cɛ kuäär ca yɛn kɔk päth kä kuäär ca yɛn wi̱i̱ kɔam kuäär ba kap piny ba ji̱ wä dhäru ca ji̱ kap piny. Bi ku bool cɛ liac cukä ca ji̱ kap piny. Kulɛ wee wi̱i̱ nyuuth dhäru math kɛ ca ba dɔŋ ni dul kumɛ. Yo lam yio̱r ɔ raar ŋu ɛ wi̱i̱ rɛc kä cä ŋu lɛl ɛ tëë ciɛk däm ci dhɔm. Ɛ jɛn kap jɛn wuɔc kɛ ji̱ gua̱a̱ lat. Ɛn tɛm mi tëë mi guic ji̱ mi di lar. Ala wun ɛnɛ bi wä lar mi tëë mi guic mi di lar di lar kä mi wi̱i̱ tëë mi dɔk mi wi̱i̱ lar mi jiɛɛk ba nyɔk ka̱n again yu mi ci jɛn. Bini mi yɛn ji̱n mi mi ti kɛ riet. Bi wä riet nhiam ji̱ luɔ̱ɔ̱ŋni go̱o̱r rɔɔdu go̱o̱r rɔɔdu kuäär. Ŋuɔ̱n mi la dueer ɛ lɛl la lɔyɛr. Go̱o̱rɛ ɛ jɛn yɛn la yɛn kɛ raan. Jɛl ri a jiɔk jɛ mɔ yɛ kɛ ci tik. Ko titin ko kum ɛ kum mi titi mi kɛn kä kɔn la kɛ ti kɛ la ti. That mean a nɛk nath nɔmɔ ni luc a lɛ luc ci yien. Bi yɛn ku la ŋäcä ni ŋa̱c ŋɔak. Ci na pɛl kä ruadɛ. Ala pɛl mi ma kɛ ŋäc ŋɔaani. Ma la jiɔk yɛ yɛ ma ca̱ri ca nɛk ɔ. Ɛ kɛn ti yɛ titi. Thilɛ kuäär mi yan kɛ wi̱i̱ kɔam. Kɔn a kap piny kuäär kɛ ca bi moc kɛ buɔr. Ba ben jiök i̱ yan ji̱n a duel ca lɛl kɛ ɣɔw pɛth kɛ dee nɛnɛ diaal i̱ yaa kä ci wä la bä ku la wee dec. I̱ vice president i̱ go̱o̱r na ri kiɛl mi gulɛ nyuur maacɛ. No. Ca go̱o̱r ba kuäär, ca go̱o̱r ba kuäär ba bui. Ba humiliate. La yɛn naŋ duel ba yɛ ben yɛn rɛy kal wi̱c ba ku liŋ ni dec ni ba ku lɔ liŋ ni jɛ ci ni ma tɛn ni gɔaa ni wa yɛ no̱o̱ŋ duel wi̱c thit ba yɛ wi̱c yɛn kɔɔp pɛth rɛy nɛn a diaal a buar. Riɛk Macar cua yɛn. Cua jiök ca yɛ lath ka ɣɔth rɛy kä thil reason. Again cua ben jiök ca yɛn ka̱n kɔn ka̱p piny wi̱i̱ kɔam. Ɛ nyɔk ca wee ya nɛn kɛ jɛ ca lo̱k pi ca lo̱k nɛn jɛ. Ɛ kɔn diaal ci kinyɛ jiɛn ko̱ ŋäc kɛn ca riɛk näk. Ca kinyɛ jiök a wee United Nation wut kä Jubɛ. Ko̱ riɛk tɛl ko̱ kiɛ lo̱k pen kä na riɛk. Ci kinyɛ jiɛn kɛ riey nhial ca raan jak ca raan duŋ kä Jubɛ. Ci mac kuec lueth kɛn ɛ Bol Mel kɛ kiɛ jiɔni jɛ no i̱ bo̱o̱th thi̱n Yoweri Museveni. Kä Yoweri Museveni ci kuäär South Sudan. South Sudan kɛnɛ Uganda ka̱n kä mat ka̱n kä United thilɛ jɛ rɛy document ni. Ala wä dee ji̱ dueer tin dee tekä South Sudan tin dee yiɛn. Ɛ wä dee guil cie muɔr kɛn wä dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n a liŋ ca yiɛn i̱ ba wɛ thik kɛn Uganda. Thilɛ bok thilɛ ɛ nɔmɔr mi rɛy ŋuɔ̱n kɔn. Tëk nɔmɔr ɛn ɛ nɔmɔ thilɛ jɛ. Ɛn ci kuäär ben ca jiök cɛ jiɛn ɛ rieth ŋa̱l nyɔk kueny cɛ wä kä Keny cɛ wä kä Uganda. Yoweri Museveni kuäärä ca jakä kuäärä kä Keny ɛ wä nɛɛr yɛ kɛ tɛ ca jiök riɛk ciɛn bi nɛn. Bä ben thiec ni ji̱. Mɛ bakä Uganda ba thi̱n ji̱ kuɔn bä rɔ ri̱t cien bä loc jɔk kɛ ka̱riɛŋ nɛn ca jiök kuäär Keny mi ka̱riɛŋ nɛn cien loc jɔk. Ɛ tɛ bä rɔ nyɔk ni kɛ riɛt. Cuɛ jiök ni jɛ no. Ci wä mi riɛk mi go̱o̱c yɛn ni ba riɛk cieŋ dɔ̱ŋ kä. Ɛ jɛn gua̱a̱ ŋa̱c jɛ riɛk ca näk. Ci tik. Ɛn ci kuäär ri̱t. Ɛn gua̱a̱ ca ku lar ɛ Yoweri Museveni tɛ kɔn pay bä kɛl cärɛ mi ci kuäär Keny ben. Ci kɛn gua̱a̱r yio̱k ben figure out bia kɛ yɛn ka̱a̱c ni kula kɛɛc. Cɛ mi ben. Okay, kä wä United Nation. Cɛ riɛk nɛn. Okay, kä Doctor Abiy. Mi ca jiɛ wur i̱ liŋ li̱th. Nɛmɛ bi wä thuk ni ji̱ wur kä Jubɛ. Ca jiɔni jɛ ji̱ South Sudan ciöödu. Kɛn a ben mɛ ruac kɔn cɛ rɛ mi cɛ ben wä. Okay, kä nɛy la wä ti. I̱ ba riɛk lony. Ɛn kulun ji̱ a piny wi̱i̱n pay wä. This week. Ca riɛk lony ɛ kɛn mëë cikɛ wä. Okay, ɛn ca kɛl. Ɛ kɛn puɔ̱ny ni kä rɔ kä lar jɛ riɛk cɛ tik. Again, the big proof. Big proof. Ɛ wä ɛn tɛm ruac kɔn ca warɛgak ti cɛ bä raar naŋ jɛ kä Uganda. Jɛn gua̱a̱p ya kulɛ ŋa̱c ɣöö yɛn nɛy dɔ̱a̱r la wee riɛk kä ja̱a̱th thi̱n a lip yɛn ɣöö ba kuäär ba yɛn ba kulɛ kɔn bɛ raar ba kuäär wec kulɛ ben kɛp. Ciaŋ yɛn dɔ̱a̱r rac. Ala big proof jɛn ɛmɛ the real one. Naŋ da̱k kä Uganda nɛmɛ mi wa naŋ mi ci yɛn a ŋɛth ɣöö riɛk gi̱ ram mi ca näk kua ŋa̱cni walɛ. Kua ŋäcni walɛ. Ala kɔak kɛn time dun time la ja kɔak kɛ ko̱o̱th dhɔl tëë kɔn mi ka̱n kɔn näk kä Nathir, kä Nathir ka̱n ji̱ kɔn bul ka̱n kɔn di̱th ɣa̱a̱m. Mi ca liŋ riɛk kä ca näk kä Jubä ala wä Padaŋ kɛn ŋɔk kɛ bi laŋ kɛ tɛr kɛn gal ca mi dap kä rac näk kä Ɣɛl Nil kɛn Jɔŋley. Däk nyuc yi mac. Jɛn Kith dan. Jɛn lat la lɛ kɛ kum. Mi lo̱k kɛ ba duɔ̱r col ba kɔn destroy ni mɛn dee duɔ̱r col. Jɛn gɔaa yɛn ji̱ gɔaa la iwä bia kulɛ ŋa̱c iwä yɛn muth ma̱a̱rä ti wäl tekɛ jɔ̱ɔ̱r lɔcdun. Mɛn dee duɔ̱r col jɛn la kɔn a yar kɛ nɛy. Ko̱mi ka̱r a lɔ̱ŋ a yari. Ala wä dee wä yar mɛn kɛɛl in cɛ yar muɔ̱ɔ̱r dee ti ŋuan a jiɛk. Mɛn dee ŋɔak bän yar a jɛn la gaŋ kɛ nɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cɛ rɔ pal piny ciɛ ji̱ go̱o̱r yɛ kä jakä ma ga̱a̱ bɛr. Liŋ li̱th cɛ wä gak dee gɔ̱r. Ciɛ ŋɛ kuɔny kɛ ma jur kɛ thuɔ̱k dee kɛ wä cua riɛk näk liŋ li̱th. Ci kɛn lar ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bit kɛn. Ko̱ŋɛ kɛn ɛ di bi na li̱w kɛ lia̱a̱ di kä kɛn lo̱k kɛn wä bi na li̱w kä South Sudan ko ci na thuuk. Ɛ kɛn ni kɔn ci rɔ der thi̱n. Ko dee na li̱w ɛlɔ̱ŋ. Okay, proof dun jɛ nɛ yɛn ji̱ gɔal a iwä family business. Thilɛ yɛn a wee kuäärun jaathin ca yɛn duel muɔɔr a luɔm muɔɔr a Kiir. Kɛ ɣöö Kiir ɛn your best friend lɔ̱ŋ. Ci ji̱th i̱ jiök i̱ wut gɔaa jɛn wut kɛn ɛ Bol Mel kɛ Yuɛr Museveni kɛ wumɛr kɛ wun gɔw wun ti. Kɛn leny kɛn cu lam ni kɛ gɔaa kä Junub kɛn cikɛ jɛ dueeri. Cäŋ ci kä raan yɛn cua rɛm ɛ ŋäth ɛ wee ram mɔ ti riɛk ti lat cu lam ni kɛ ti cua liŋ kɛ ɣöö Kiir ɛn yɛn ɛ mecdun ɛlɔ̱ŋ. Mecda kɔ ji̱ gɔaa la i̱ wee family business Kiir. Ɛn i̱ mecdun. Ɔ kä mi mecdun ɛ ala mɛth rial jɛ kä gɔaa kɛ Kiir. Bi puɔl kɛn nɛ riɛk naŋ kä Uganda kuan riɛk naŋ kɛ waŋdun. Ɛ ala wee kuäär mi ca yiɛn kɛ ɣöö tëë mi cɛ dui̱r. Ɛŋu dee naŋ kä Uganda mɔ? A ka̱n kɔn naŋ nhiam luɔ̱ɔ̱kni. Kɛ duer in cɛ la̱t. Thieen yɛn ɛ Riɛk Macar ti la wä pɛl kä wäth. Kä ŋuɔ̱t tɛmɛ ŋɛth yɛn ɛ mi bi ben kä thɛm mi ci mey ben kä thɛm mi bɛ kä thɛm bi mey ben. Ala kuäärun ŋun naŋ jɛ kä Uganda ka̱n kɔn lukɔ wec in cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r thi̱n. Uganda ŋu mi te thi̱n? Ɛŋu mi leny ɛ thiec ji̱n te kä Jubɛ? Mi dee wä raan mi dee wä yiëë raan ka̱n te mi dee cɛn mi tëë kua̱r ca yiɛn kä Ethiopia dee ca mi naŋ kä dhɔr wiɛr mi thil ca ji̱ kɛ la ji̱n gua̱a̱r la kua̱r yiɛn kä African Union. Bia la̱r kuäär in te kä thiec ji̱n wec wiɛr mi thil kä African Union kä country in te kɔ̱kiɛn. Yɛn ɛ Riɛk Macar. You know why? Ɣöö lo̱k yɛn ɛ ɣöö biɛ lar kɛ ca näk kä bi yɛn la lar cu lam yɛn kɛ yɛn ku yɛn fraternity mi tekɛ yɛ kä thilɛ mi ci mi te yɛ. Kä thilɛ mi te yɛ mi ruac kɔn kä thilɛ mi bi mi te yɛ. Ɛ kuäär ŋu naŋ jɛ, ŋu naŋ jɛ wec dɔ̱diɛn kä cɛ duɔ̱r wi̱c ɛmɛ kä wec ɛ tëë min duɔ̱r dhi̱n ka̱n ɛ kɔ luk kä min cɛ dui̱r. Why? Ram mi ca yiɛn mi naŋ kä country mi dɔ̱diɛn. Ram mi ci duer kä country mɔ cua kulɔ käp country dɔ̱diɛn. Ba yi kulɛ yiɛn i̱ yɔ ba luluk ba jiɛ ŋak duer ɛ cɛ la̱t ɛ kap jɛ lät jɛ wi̱c cu lamni. Ɛ tämɛ ni duer ɛmɛ cɛ lät wecdan ba ka̱n ɛ kum ni ba transfer gua̱a̱ ɛ cɛ duer ɛmɔ la̱t thi̱n. Ɛ jɛ la̱t lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. But cikɛ country ni kɛ state ni ci America gua̱a̱ 53 states. Mi cä wä ka wä kä ti dɔr cä la kä Nebraska dee wä käp ka Iowa. Kumɛ ni mi dee nööŋ kä Nebraska ko duer duer jɛn wa. Ba dee käp dee yiɛn dee kulɛ liɛp nɛy ti dee kɛn kulɛ pick up dee kulɛ transfer ba bi luŋ ni gua̱a̱ duer duer thi̱n. Ɛ tämɛ Riɛk Macar duer yian jɛ kä Jubɛ na jɛ kä Uganda mɛ yɛn ɛ Riɛk Macar. Mi ruacdɛ bɛ ŋa̱ŋ bia wä thi̱n. Ala duer yian jɛ mɛ cär mi ca la̱r yɛ kiɛ duer ci yian jɛ mɛ duŋ yuɔr mi thimɛ lät yɛ wi̱i̱ yuɔr mi thimɛ lät ni kä thi̱th ni Uganda kɛ kuäär Uganda. Kiɛ ca jiäkni jɛ jɛn gua̱a̱ ba kua̱r African Union yaŋ a thi̱n a wec yuɔr mi thɛbɛn. Okay, kɛn ya kua kɔn naŋ nhiam luɔ̱ɔ̱kni mi pɛl yɛn. Nɛn a jɛ kɛ waŋdun. A kɔn kä kɔɔt. Kä South Sudan a bia nɛn. A bia riɛk nɛn. Kɛ wäŋkun i̱ ca luk kɛ duer rɛy cɛ la̱r ca tuɔ̱c pek run nɛ. Ɛn tɛm ba tuan pɛr kä Uganda. Ba yɛn kä Uganda bia kulɛ thiek kä question kä wa̱a̱y. Wec mi thilɛ thiec yɛn. Ɛ? Thilɛ thiec yɛn. Ëë, thilɛ thiec yɛn. Ɔ la kɔn dɛl ba kɔn yaŋ kɛ mɛ ben cu lam. Ba bɛ yɛn kä Uganda cäŋ wee ben. Mɔ ji̱ nyir kɛ wä wi̱i̱ kɔam ba käp ciɛ riɛk. Kɛ South Sudan mi ci ram a nyir mi cɛ wi̱i̱ kɔam bɛ liɛl ben ŋɔth. Yɔ, ci li nyɔk ben wi̱i̱ kɔam bɛ liɛl ben nyɔk ŋuth. Yɛn lar lɛ rɛ. Thiecɛ Kiir. Mi pɛl yɛn. Thiecɛ kum Junub. Ɔ, kä yɛn a. Ɛ riɛk dun thilɛ yɛ. Ala piɛk ni macdu. Ba kap ni ri nhial ba. Ba kulɛ wee nɛnɛ. I̱ ca naŋ kä Uganda. Kodi, you know why? Ŋäc kɛn ɛ pek te kɔn pay bä kɛl te thil riɛk. Dee mi pay ma thuɔ̱k dee ŋɔak bi naath thiec i̱ ŋu ca riɛk nɛn. Go̱r kɛn ɔ bi kɛn yi kul la̱c jiök yɛn duaarä te riɛk ca naŋ kä Uganda ram mi go̱o̱r nendɛ. Ca naŋ kä Uganda. Ɛ jɛn. Ko̱ ŋäc kɛn ɛ thil riɛk kä Juba. Kɛn kac kulɛ kac ci kɛn naŋ kä Yoweri Museveni, Yoweri Museveni kä pen ɛ jɛn naan kä country mi dɔ̱diɛn kä tin kä country mi dɔ̱diɛn. Bi lɔ jiäkni kä Uganda. Mi wa naŋ kä Uganda pen ji̱ ji̱ kä South Sudan. A kuäär Uganda mi cɔal i̱ Yoweri Museveni mi wee kuɔ kap a bɛ ku naŋ weydɛ. Bi lɛ wä nɛn. Kä bi yɛ la cɔl i̱ ba kuäär. Kä Yoweri Museveni lo̱k ba nɛn kɛ tëë kä South Sudan. Mi wee wä naŋ weydɛ bi yɛ lɔ nyɔk ja nɛn i̱. Okay, kɛ wä naŋ ji̱ mɔ ka̱n naŋ nhiam luɔ̱k ni kɛ duer in ca la̱t. Kuäär ba kɔn pa̱a̱ny guilty. Kä court mi tëë gua̱a̱th ba transfer thi̱n mi gua̱a̱th nɛɛni te pɛr kɛ nɛy te kɔn ni cɛ dueerkiɛn la̱t kɛ ɣöö thiec ji̱n tekɛ dɛɛk. Tëë ji̱ dueer te ti te la kuɔ̱m kɛ kɛ lia̱a̱ la kɛn tekɛ thiec ji̱n ɛn go̱lkä. Jɛn ta̱a̱ tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy ni kuɔ̱m kɛ lia̱a̱ tin ca bulony kɛ yio̱w ɛ cäŋ ti kɛ mil ɛ cäŋ ɛ ji̱n Bill Gates. Ala cäŋ a ji̱n gan mɛɛri ni ji̱th. Mi ca lar ba ji̱ kum kɛ lia̱a̱ ba ji̱ wi̱c kut cu lam. Ba ji̱ wä naŋ gua̱n nɛn kɔn ca kum kɛ lia̱a̱ la lip ran cäŋ ba näk kɛ jɛ. Kä death row kiɛ ala ni tëëkdu diaal bikɛ thuk kä thiec ji̱n mɛn lia̱a̱du thilɛ gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n. Ala nɛy tɔ̱ ala thiec ji̱n kiɛn tekɛ dɛɛk. Nɛy ni ba luk tin ba lony la kɛn tekɛ gua̱thkiɛn kɛ ba ji̱ ja ba ji̱ jiök ba ji̱ mɛ kɛ program ti bi la̱t kodi bi kul loc raar. Kiɛ mi tëë yio̱w bi rɔ bɛ lawr kɛ yio̱w. Mi ci thil yio̱w bi ni̱n ca ka̱m mi kumɛ bikɛ thuk rɛc cäŋ a cikɛ thuɔ̱k bi wä raar. Bi lät ti gɔw lat ba i̱ ŋi̱i̱c kɛ lat gɔy ni ko̱ cäŋ wi̱i̱ wä raar. Duer ɛ no̱o̱ŋ rɛc ci bi lɔ nyɔk lät ni ko̱ mi wi̱i̱ nyɔk lät bi nyɔk luny kä the same place kä mi wee i̱ luɔ̱c jɔk. Ala bä bi lät duer i̱ duer dan i̱ wi̱i̱ lɛl mi ci mi yɛn kɛ lɔ pa̱ŋ wɛl mi bi ŋuɛn duer i̱ thiaŋ. Mi wi̱i̱ luny rɛc ba i̱ America gɔm ca i̱ yɛn kɛ duer kɛɛl ba ji̱ ŋi̱i̱c rɛc ɛ ti cir. Mi ji̱n bi lɔc ji̱ cäŋ wi̱i̱ wä duer ɛmɛ mi ku i̱ lat dee ni ŋu. Ɛ ɣöö nɛn ba wee is okay. Thil ram mi la perfect. Ɣöö la gaat wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa ni Kuoth kɔra thil ram mi dɔ̱ŋ mi gɔaa mɛ cu lam mi ji̱n ci rɔ pal piny tɛ cu lam mi gɔaa kɛnɛ kiir. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛ ram mi gɔaa thi̱n Kuoth. Kɛ Kuoth ji̱n ci kac kac ɛn mi nhɔk kɛn mi lo̱k ɛ cɛ kɛ gɛr. Riet mi cɛ lar cɛ loc jɔk. Kɔn diaal kɔn human being kɔn ji̱ dueeri ɛn te mi ji̱n cɛ ŋuɔt ɛ ciɛ riɛk ci ji̱n jiɛɛdu te ba i̱ rial kä buɔ̱ɔ̱r raar. But nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ mi wi̱i̱ raar wä lät nikɛ. Kɛ ɣöö di ci duer bi lɔ nyɔk lät bi lɔ nyɔk luny kä mi te ram wä yɛn jal kɛɛl dup ram ni a jiök i̱ duer ɛmɛ cu lɛ kɛ ji̱n duer ɛ naŋ rɛc. Bi lɔ ya ŋi̱i̱c nɛn nɛn kɔ̱kiɛn ji̱n lot kumɛ jɛ. Ɛn ta̱a̱ duer ɛn ca duer ɛn ci riɛm a ca̱r duer go̱o̱r bia la̱t yɛn ji̱ gɔl a ɣöö. Mɛ kap jɛ mɔ. Kap jɛ Yoweri Museveni duer ɛn ca la̱t kä ji̱ mi lät kɔn kɔn ji̱ nuɔ̱ biɛn ca bi lɔ nyɔk. Go̱o̱r bä liŋ kɛ mɔ a wä kä Juba bä mɛ kuer ca la̱t dɛ riɛk gɛ ni ciɛn bi lɔ nyɔk lil lar jɛ. Lar jɛ kɛ run wa kä South Sudan bä rɔ cuɛ gaŋ jɛ. Kɛ ca riɛk yɛn kɛ jɛ kɛ ca kɔn kap ni kä Yoweri Museveni ni kä Uganda. Bi riɛk kä cuɛ ŋi̱eec kɛ ciɛn bi la duer ciɛ jɛ. Kɔn gar ca mi̱th diaal te kä South Sudan mi kɛ ji̱ cuŋni ɛn kiɛr kɛnɛ Bol Mel mi kɛ ji̱ cuŋni. Ɛ cikɛ pakä duer ci la̱t mɛ ci riɛk kä la̱t ɛ. Bä cuk gi̱n ɛ jɛ ɣöö duer kä duer kä duer kul tɛk kiɛr kɛnɛ Yoweri Museveni kɛ Bol Mel cikɛ na bul. Duer ci riɛk kä la̱t duer teti. Rɛy ɣɔaa. Okay, mi cɛ duer diaal mi ji̱th mi duer ci ji̱th jɛ lɛl. A kua naŋ a court. A nɛr jɛ i̱ ca naŋ a court. I̱ ca pek ca kum kɛ pek ni̱n kɛ. Ti ŋuan bia gua̱a̱ndan wëë thi̱n gölä. Mi ca mi ciɛ nɛy ɛ tɔ̱. Bia la̱r ɛ ko̱ thilɛ jɛ kä South Sudan thiec ji̱n ɛmɔ ka̱n ni tɛth. But ca tɛth kä Uganda. Bi kɔn kɛ kulɛ wi̱c ɛ ɣöö kä duer Uganda kɛn duer ji̱ South Sudan. Mi wakä mat dɔ̱nɔ. Why? Ɛ jɛn ɣöö di riɛkdun thilɛ jɛ. Läŋ jɛn i̱ walɛ. Mi lɛ jɛn a dhɔr mi la lat yɛ ɣöö riɛkdun kɛ cäŋ ŋuan a pay ŋuan jɛn a nak jɛ. Mi wëë kɛn ci yɛn lät ji̱thkun ɛ ci liic. Bia cuŋ a jɛ ɣöö riɛkdun mi wëë wä te thi̱n a puc ɛ jɛn ba kapɔ. Kä country mi dɔ̱ŋ wa yɛn country mi dɔ̱diɛn wut ka kuäär country mi dɔ̱diɛn. Bia cuŋ a jɛ dɔr. Ala wä bia riɛk nɛn kä Jerusalem rɛwdɛ. Otherwise cɛ li̱w ni kɛ cieŋ ca lar li̱ŋ li̱th. Ba kulɛ kap ni ri nhial baŋ ko̱di ca go̱r bia na threat. Ku mi wee guay a thi̱n cu bi duaar ya ŋa̱c ni. Bikɛ lɛ wee bikɛ dɔ̱ŋ bi kɛn pɛl a lɛ ben jek. Kɛn ŋäc ŋuandɛ bikɛ lɛ ker. Ya mi lɛ cu lam lat wee gua̱a̱dɛ ya ni canɛ riɔk guil. Bi ko̱r wee luk. Ɛ jɛn lɛlkɛ. Ba yɛ kulɛ bul ɛ jɛn kua ka̱n ni diaal kua kɛ clean up. Kuɔdi run wä wi̱i̱ lɛɛri kä wä liŋ. Biɛ mi jɛ ca cier tɔl cieŋ ɛ kiɛr. Cɛ bul cɛ waŋ ni̱n. Kä dɔ̱ŋ bum ni jɛn kä ram ca waŋ kiɛr. Bä cu nyuur wi̱i̱ mac. Ala kɔakɛ ni time la ya kɔakɛ. Mi ci wä pɛn kä thaap adäk ci mɛ pɛn thi̱n tɛk thiaŋ ba luɔc ni jɔk. Ai, a wä ni kä thaap akɛl. Thaap adäk mi pɛn thi̱n cu la mɛ jɛ lan ŋɔth. Ɣän ŋäc yɛn mɛndan a ci wä gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛn. Jɛn lɛl juɛr mi thɛpɛ ni kɔkɔ ni ta̱a̱y. Cäŋ a wee wä liŋ riɛk mëë gual kap kɛ rɛy nhial, thil rɛy nhial ca gun nän kɛ jɛn pay ŋuan kɛ kuɔ̱ny ma jur. Jɛn a cuɔl kɛ ma jur. Bɛ i̱ jek ci dɔŋ. Cäŋ a wee liŋ. Bɛ i̱ jek cu lam i̱ ŋɛɛth ci lɛc kɛ diaal bɛ raar cɛ cɔr. Kä jɛn ŋɛɛth riɛk mi wi̱i̱r lɔ, mi wi̱i̱r lɔ ri nyɛ do̱o̱dä. Bɛ jiɔn ji̱ thilɛ cu lam kɛn riɛk ma car mi ŋa̱cä. Cɛ muɔc rɔ kɛ business la tuuth ɛn lɛc muɔc rɔ kɛ makeup. Bilɛ ni rɔɔdɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r pak la baŋ. Bi ŋak bä jek yɛ ji̱n jek cu lam bi jek raan Taban. Yɛ ji̱n wi̱i̱ cu lam tɔ nyɔk jek raan Kiir. Yɛ wi̱i̱ cu lam nyɔk thip jek raan Bul Mil. Yɛ wi̱i̱ cu lam nyɔk jek bi lɔ jek cɛ wä ni kä Ethiopia. Yɛ cu lam tɔ den cɛ lɔ wä ni Khartoum. Ci na däk piny nɛ ri kä ca däk piny. Cɛ bɛl kap wä rɔ bi yi̱th. Thil ram bä ko̱ri kä la tɛr jɛn kɔk kɛn time dun thil riɛk. Mi li jɛn wä riɛk jal thin thil jɛn a wän. Thil ram mi dee kum mi dee kap mi dee na wi̱c rɔ dee na ka̱n a kɔn luk rɛy wecdɛ mi cɛ duer thin. Thil jɛ rɛy ŋuɔ̱n. Ba kɔn luk wec cɛ duer thin ti cɛ nɛy cɛ duer duer ba kɔn luk rɛy diɛn ba kɔn pa̱a̱ny ba pek run ti kɔn ba yɛn a kɛ ba la̱th thin ba kulɛ kap. Ala ram mi thil na ba kulɛ kap. Ko thil lɛ wat ba kulɛ kap. Ba kulɛ naŋ country dɔ̱diɛn. Ba kulɛ yɛn thi̱n. Kuäär mi te di kuäär dee kɛn ca luk kä ca mi yɛn jɛ ŋäc kä ca nɛn kä wa naŋ jɛ ro̱l dɔ̱diɛn. Ca kuäär mi ji̱ kɛ duaar ala len mi dan lɛt dee dan la liŋ ni mi ŋuɔ̱n ɛ kuäär. Ala wee yɔ mi wec len ni mi ca ji̱ kɛ mak mi ca kuäär yɛ näk. La pun kɛn tit ciɛ thi̱i̱l ti a kaŋ ɔ luny. Mi kula wi̱i̱ thiec kä cu lam ŋɔc jɛ ni ai. Jianä wec mɛ ŋa mi dee thi̱n wec mi ca nɛn a kuäärɛ bi ram car mi thɛn nyɔk jek ai. Wec mɛ ŋa dee thi̱n wec mi ca nɛn a kuäärɛ. Ci kɛn tɛɛr ɣöö ŋuc a kuäär näk ɔ no ɣöö ni kɛn. Bikɛ puɔt kɛ ɣɔ̱kiɛn kɛɛl tuŋ kɛ ca̱t cɔni. Tuŋ tuŋni bakɛ lɔ kap. Nuääri i̱ yɔ bikɛ jiɛn bikɛ wä pua̱t wi̱c mi wi̱c ci kɛn wä pua̱t kɛn leet kɛ cɔl cɔni kɛn kɛɛl. Ci kɛn wi̱i̱ a te mal. La kɛn wi̱i̱ a cam ni rɔ. Kɛ cɔl cɔni kɛ leet ci ji̱kiɛn. Ala la ŋak cua kac ni ŋak ba ŋac kak ŋac ba ŋak kac a ŋak ba ŋak nyɔk kac a ŋak. Ba ciɛ ŋak lom a ŋak ba ŋak kuɛth a ŋak. Jiɛn dee ciɛ nɛy Riɛk Macar. Kuäär mi ca näk bar kɛn rɔɔdɛ ruacni kɛ rɛy thɔrbiɛl kä DC gua̱a̱mɛ ni ɣän a tɛk ruacɛ kä DC. Duŋ ca ta̱a̱ duŋ ta̱a̱ ciɛ ŋuɔ̱t kä Jubɛ ciɛ ca yɛn ciɛ puɔ̱t kaaŋ ciɛ ca yɛn kɔn gaat tëë kɔn kɛɛl kɛ MP. Ŋu yɛn la bar ɔ gat wec duel mi dan kɛ rɔɔdɛ bar kä Jubɛ. Ɛ ŋu bär yɛn rɔ. Yɛn wec duun cɛ rɛ wec ley ni mëëdan. Gat det ya cɛ rɔ dee bar kä Jubɛ ko ca riɛk yɛn. Sex dee li̱w kä Jubɛ jun rak. Gat duel dee li̱w kä Jubɛ. Yɛn ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ti bar yɛn rɔ dun ko ca kuäärun yɛn wat. Rui̱th dee ŋu. Wec ca nɛk dɔl yɛn kɛ lia̱a̱ kä mëë yɔc yɛn kɔɔrɛ. Mëë jiök yɛn gat raar. Mëë dee lɔ näk a ci mi thɛn a cɛ dɛl. Kuɛ la ka̱ŋ kɛ ca guil. Lɛl a kap ni kä Uganda is kap kɛn rɛy nhial baaŋ. Kap kɛn rɛy nhial baaŋ bia kulɛ wä dɔ̱ŋ riɛk kɛ thi̱n. Kap kɛn rɛy nhial baaŋ ku la wa dɔ̱ŋ tëë mi dee yɛn lɛl, tëë mi dee yɛn lɛl, gua̱a̱ dee yɛn lɛl, durɔ gua̱a̱ yɛn kɛ rɛy ci mëë a kɔl ko̱o̱r mi wala jɛ ka ɣɔth a rɛth. Ci nɛɛkɛ ben nhial a tɛk ka̱n nyɔk kik. Mi ken yɛn lɛl ca lath ka ɣɔth a rɛth ca puɔ̱nydɛ yɛn cia nɛn ku yɛn gua̱a̱dɛ lɛl nɔnɔ kä Uganda, Uganda puɔ wat. Kä puɔr nyɛ ja̱ny ɛŋu? Mi wuɔc kɛ mɔ jɛn a cä la̱r yɛ mi ni̱n tëë. Yɛn ɛ mi ci yɛn ŋäc cɛ wä lɔcdun lat ɛ yɛn riɛk ca näk ɛn kua nyɛ ja̱ny woc. Mɔ yɛn nyɛ ja̱ny ɔ tɛm ŋäcɛ mi rɛ jɛ woc bɛ bia ku la wa ci jiök riɛk ja̱thin bia ben kä la wi̱i̱dɛ rɛy thɔr biɛl gua̱n dit mal puɔ̱nydɛ thilɛ riɛk. Mi rɛ nyɛ ja̱ny jiök ku ben bi raar bi rɛ ki̱ny. Ciɛ jiök puɔ̱ny nyɛ ja̱ny tekɛ jiɛl. Kɛnɛ riɛk kɛɛl puɔ̱nydɛ cɛ riɛk nɛn cäŋɛ nin cäŋɛ puɔn ci rɛc kɛ puɔn. That means thilɛ riɛk kui̱ la pɛlɛ riɛk thin nyɛ ja̱ny gaŋ ni buɔ̱m. A jiɛn dɔ̱ŋ bɛ te buɔ̱m ba ka̱m kä ay ɣöö no. Ca dee ka̱m buɔ̱m. Ko mu wee yo̱ yɛ kä thilɛ ca näk bia buɔ̱m ka̱n bi buɔ̱m jiɛn bi ram mi yɛn cia ko yɛn cia na cia ciök nath cia kä yɛn kɛ rɔk kɛ kac rɔk kɛ cia kä dɛr kɛ rɔk cia na yɛn piny. Ko mu wa liŋ bi nɛy diaal puɔt. Ɛ jɛn ku yɛn na la nyɔk ki puɔ̱nydun bi yɛn ŋuɔr thim tɛyɛ kɛ riɛk thilɛ yɛ thilɛ yɛ. Mɔ yɛn a tëë thi̱n ɔ pin yɛ kä Uganda. A ca kam ni rɛy nhial. Rɛy nhial mi thil raan. Kua ciɛ jiök ji̱n ɛ tɛl cu lam kɛn gua̱a̱ŋ kä thok cɛ mi lɛ kɛ cu lam cɛ nɛy dhɔl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nätdä kɛ gat dee mɛ. Ɛ jɛn bul nɛy nuääri mɔ ɛ tɛl cu lam cikɛ nɛy naath kɔn ci gɔl a yuɔth nhiamdɛ. Kɛ ɣöö ro̱l nɛy naath ca mänkiɛn dee bul kɛn gaar. Ɛ tɛl cu lam cɛ nɛy dhɔl a. Te ji̱n rɛ kuɔn aŋa kɔɔt. Duerɛ cɛ la̱t kä Junub mɛ tɛɛ dueer mɛ tɛɛ dɛɛkä dueer diaal ca la̱t ɛmɛ cu lam. Bi kɔn ɛ wä ŋa̱c. Bi kɔn ɛ cu ŋa̱c kɔn ji̱ gɔl a i̱ bi nɛ cu ŋa̱c ŋa̱c nɛ ŋɔak kɔn nɛ ti ca kuäär in yɛn kɛ duer mɛ cɛ la̱t kɔn diaal dui̱r kɔn. Mɛ ni cu lam bä ba lɛ yɛn bä run ɛ ki̱r. Kɔn ni ɛn cɛn bä kä jo̱o̱n. Dee kiɛt wä la̱th na kä thi̱ji̱n. Kɛ kiɛ mɛ ca thil ram pɛl mɛ ciɛk. Wee kiɛɛr. Wuni kɛ diaal kɛ ji̱ tɛ̈r mɛn kɛn kuänh kä social media. La ji̱ tɛ̈r yɛn mɛn country kiɛɛr. Wuni diaal kä South Sudan kɛ ji̱ tɛ̈r mɛn la ko̱r mɛn kɛn wuni lim ni macdɛ wak ni wal ɔ cɛ macdɛ yɔn wal ni wei. Ala wänɛ nɛ kua jiök bɛ jiök ɛ jɛ ji̱n ila cu lam duerɛ cɛn mɔ ŋuth ŋuth cɛ lɛ ɣä ji̱n ki̱i̱r. Ala tɛ jɛn iŋ lɛl ŋuɔ̱n nyɛ kä duerɛ ŋɔc ca̱r kuerɛ ŋɔc ca̱r nuŋ kä kɔɔt. Bi cu lam bɛ nɛn duer kɛ thilɛ mi gɔaa thi̱n ni ben kä Jubɛ ben ciɛ riɛk. Ɛ jɛn ba cu ŋa̱c ŋäc yɛn ŋɔɔk. Ok, mi kui̱ yɛn ɛ riɛk dun ca näk ɛ jɛn la nyuɔth ɛ kuäär i̱ kuäär mi ci te thi̱n. Jɛ la la lɛl jɛ wi̱c muɔ̱n yɛn dee jiö lɛl ŋɔc ca dee tap piny cɛ mi̱eth kuan. Kɛnɛ puɔt buɔl. No cɛn mɛ mi thɛ na. Mi ci gat dee jiɛn wi̱i̱ ŋa bi riet thi̱n. Gat wi̱i̱ duɔl dɔɔr. But dee na la thuɔ̱k go̱o̱r an thilɛ na an wee kɛ cie ca ka̱m raar ka ɣɔth arɛth mi tëë thi̱n puc. Dee ji̱ gɔl a i̱ wër yɛn tɛ̱n ni baŋ kur yɛn tɛ̱n ni baŋ. Ala tɛth ni ti ca la̱t a ki̱i̱r. Wiaa muɔcɛ kɛ lat dee homework. Lat dee homework rɛy riɛn. Tuɔkɛ yɛn kɛ ŋu ca gul. Ŋu pen jɛ Kenya? Ŋu pen jɛ Ethiopia? Ŋu pen jɛ Waimɛɛna? Ŋu pen jɛ UK? Ŋu pen jɛ America? Ŋu kap kɛ kuäär mi ka̱n luk mi ka̱n naŋ nhiam luɔ̱ɔ̱ŋni kä Uganda? Ŋu mëë wa yiɛn kɛ kuäär kä ka̱n luɔt ni ŋa̱c kä ka̱n a lar? Ŋu mëë yiɛn jɛ kä tëë wi̱i̱ kɔam kä la kuäär kɔn a kap kɛ piny mɔc rɔ kɛ homework. Bia bien ku la wi̱c mɔ tëë mɛ tɛy yɛ yɛn ɛ la wee Nuɛɛr kɛl, Nuɛɛr kɛl, Nuɛɛr kɛl ɛ thɔr biɛl ka̱a̱cni. Nuɛɛr kɛl weer. Kä Nuɛɛr kɛl ɛ ɣöö mi ka̱a̱c rɛ jaw wä kä ɣɔth arɛth dɛn wä ku la kɛl. Community mi ci puɔm mi Nuɛɛr kɛl ciɛ community dämɛ dämɛ thi̱n kä America ca cɔl a Nuɛɛr kɛl. Ti nɛy community kä America ni ci ŋa̱t anɛn cieŋ i̱ puɔ̱nɛ. Kɛ ga̱a̱c cɔk cɔk. Community da kɔn Nuɛr community ca cɔl Nuɛr kɛl. Jɛn kɛl bi Nuɛr kɛl dun nɔmɔ yɛn nɛy te kä social media. Ɛ la wee Nuɛr kɛl social media kä Facebook. Ɛ la kɛpɛ ni wee Facebook. Cɛ kɛp nɛy kɔn cu lam ni kɔn gaat di yɛl is ex. Kɛ thil wee ci puɔt. Kɔn nɛy kɛ Nuɛr America gɔaa. Kuɛn ni ga̱a̱c yɔk yɔk. Kɛ nut te nɛy community ni da̱a̱r kä America. Thilɛ mi yal Nuɛr kɛl thi̱n gɔaa. Mi tëë Canada ni ji̱ Canada kɛ puɔt pa̱a̱r dee. Bi nɛy kuäär cal kuäär Nuɛr Canada mi tëë Canada min cal kuäär Nuɛr bi nɛy kulɛ thiec. Kɛ gua̱a̱r dee Nuɛr cɔl ɛ Nuɛr community kä Canada thi̱n. Kä mi ɛ social media Facebook kua bul puɔt kä Facebook kap ko̱rɛ kä Facebook. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c te kɔn cul amɛ turuga kɔn ciɛ nyiŋ dɔɔrɛ ciɛ ram adɛ group dɔɔrɛ ciɛ ram adɛ thi̱n kɛ group mi ji̱ kɛ dak ci group a i̱ kɛ ji̱ gɔl a i̱ wä lɛ kɛn kɛl amat adɛ. Mi kulɛ wee bak piny yɔ bi jɔc kɛn a gɛr. Mi kulɛ wee thiec kɛ. Bi kɛn naŋ ma gabɛr. Mi ci kulɛ pɛl rɔɔd piny kɛ pɛl däk ta̱a̱ ben duŋ kulɛ luny raar luny jɔk luny raar di mi ji̱ la kuänh kɛn cikɛ dak kärɔ cikɛ rɔ näk kärɔ. Ɛn cul am ciɛ ram a group bi ji̱ kɛ kuëth run bi ji̱ kɛ wä dak. I̱ ba ciöt gua̱a̱r dɔ̱ŋ gɛr i̱ ki̱th kɛn gɛ a bakɛ wä mɛkɛ ciöt ti guul. Run bi ji̱ kɛ kulɛ wi̱i̱ a kuëth ɛn ciɛ ram a rɔ group dɔ̱ɔ̱r kɛnɛ da̱a̱r kɛ dual duɔl kɛ ji̱ ka̱a̱cni kɛ ji̱ nyir. Ciɛ ram a rɔ thi̱n ko̱ ram a group puɔn kä social media. Ɛ dar. Kuɛɛr a gua̱a̱r cɔal ɛ ga̱a̱c cɔk cɔk kä America kɔn Nuɛr community. Thil mi cɔal ɛ ji̱ raan a i̱ ɣöö, thil mi cɔal ɛ ji̱ raan a i̱ yi̱i̱, thil mi cɔal ɛ pal i̱ ji̱th ku rac kɛnɛ Ŋundɛŋ kɛ mamɛ dee kɛ cu lam pɛy pɛn mi ci Ŋundɛŋ lɛ leny. I̱ ba i̱ wek kä Nuɛr community ci ji̱ raan kiɛɛr ci kac raar ciɛ cu lam. Kɛ kɔn Nuɛr community. Lɛ ni kɛ kɛɛl kuäär a ga̱a̱c cɔk cɔk. Mi thil mi cɛ lar a jɛ mi lɛt, thil mi lɛt. Nuɛri jäkä kä Facebook, your own Facebook. Nyuur yɛn wi̱i̱ mac, te yɛn wi̱i̱ mac. Gɔl ki̱i̱t kɛnɛ gɛ̈ ci ram bia bä kɛ nyin da̱a̱r dɛ bɛ rɔm ɛ group dɛ mi ci nɛ wec dɛ ŋäc. Ala ɣöö ko̱r. Kä mi ɛ movement party kä. Cɔl buay rɔl nyaŋ kɛnɛ gat ruec duɔl kɛ ɣa̱c ɣöö ko̱r nɛy ri kɔn kɛɛl kɔn diaal. Ŋuan ŋuan thɛr kiɛn a. Bɛ da cien lat nɔ ci jiäkä. Ci nɛy te kɛɛl a ca bi liŋ ki̱i̱r. Kɔn nɛy diaal nɛy kɛɛl. Mi kɛn yɛn a wee ŋa̱c. Ala wä lac di̱t ɛ tɛ. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac, te kɔn wi̱i̱ mac. Ci nɛy gɔw ɛn tɛmɛ mi te nɛy nɛ. Ay wuu kɔn ɛ jɛ. Jɛ la na kueth ɛ ber morning. Kɛ kui̱ kiɛn mi lar dɛ. Gat car mi dhɛ mɛ tekɛ Jubɛ kɛnɛ Bol Mel kɛ yɔmɛ kɛ kui̱ kiɛn mi tuɔɔk rɛy ɣɔaa. Kɔn raap Buɔl Yal mi lo̱ŋ nɛ yɛ kɛl. Käm nɛn kiɛ piny kɛnɛ Bol Mel kä yuɛr mi thɛbɛn. Mi ji̱n tëë mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r rɛy ɣɔaa a ciɛ rɔ ji̱ Kiɛɛr ci gɛr jɛ. Ba ji̱ lo̱ŋ ŋɔth Kiɛɛr kä ci nɛy bi luäk. Ji̱n kɛl bi ŋa̱c. Ala kumɛ kiɛ bi nɛy gɛr gua̱a̱c cɛ ri ma ca la̱th mi nɛy kulɛ thiec. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ cɛ riɛk näk. But mi ken nɛy kumɛ dɛ gɛr. Ala ɣöö ci nɛy gua̱a̱ri kä bi jek kä puɔ̱nynɛ thilɛ gua̱a̱ bɛ wä thi̱n. Bia bak ni jɛn ɛ bɛ ri jɛ yuɔr ŋuɔ̱t kɔŋ piny kui̱ kɔn gua̱a̱ri riɛk thi̱n. Kumɛ dɛ bi nɛy liɛl ɛ ŋɔth kumɛ Kiɛɛr. Ala wä bi yuɔr mi thɛbɛn. Ɛn bɛn ɛ kulɛ la̱r gua̱a̱ cɛ jek ala kuäär South Sudan thi̱n ɛ yɛn ɛna i̱ ba na wɛ kap kä nɛy ri ca näk. Ba rɛn nhial ɛ kap kɛ baŋ ca kɔ yiɛŋ ɛ Uganda ram lɛr yɛn bɛ la̱r nɛy mi yɛ ŋun dɛŋ lɛr yɛ kiɛ ji̱th. Kiɛ kɛn ɛ Bol Mel. Riɛk Macar mi wä yɛn liŋ ɛn te ɣöö cie mi wal gaŋ ci bɛ raar ɛ jɛn ɣöö ci kɛn ɛ näk. Lo̱k kɛn ɣöö bi yɛn kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ run diaal. Thil ram mi dee te gua̱a̱m mɔ ca nɛn mɛ ciɛkdɛ. Jɛn ɣöö thilɛ jɛ bi kɛn yi kula ka ŋa̱c riɛk jakä Uganda. Ɛ riɛk jakä Uganda jɛn ki̱th. Ɛ pik mi naan. Thilɛ riɛk. Thilɛ riɛk. Riɛk ci thilɛ mi ciɛl thilɛ ciek yuɛr mi thilɛ mi cɛ dhɔm. Thilɛ ni riɛk näk Uganda ti dee wä yɛn yuɛr mi thilɛ wecdiɛn kä ka̱n kɔn luk kä South Sudan duer cɛ duer kä South Sudan a kɔn luk ni wec kɔn la lɔc kä mi cɛ lan wän. A kɔn luk mi ca luk yɔ. Bia kuɔth cɛn ti bia kulɛ ŋa̱c ɣöö ala kum Kiir ci kum. Ɛn yɛ ji̱ kum Kiir ci kum kɛ mi yɛ kum dee cɛ kuäär dee yɛn wi̱i̱ kɔm kɛnɛ kɔn kap piny. Again dee kɔn go̱r luɔt naan yɛn raan cɛ kɔn pɛm cɛ na dee jiök ba kur yɛn bɛ thek it. Cua ma kui̱ lueth thiec ni kɛn tɛ na ma la yuk bɛ kulɛ wädi kä ci kuäär yɛn cua lar rɔ kuäär a yuk thämɛ rum kɛnɛ Riɛk Macar. Thilɛ rum kɛ Riɛk Macar. Ɔ thilɛ rum kɛ Riɛk Macar a guic yɛ mal bɛ wä. Yɛn ɛ lak lak kä tɔtɔ. I̱ tëëk a i̱ ɣöö bi mal a jiɛk mal a i̱ ɣöö thilɛ cɛ mɛ jiɛk bɛ te thi̱n mal a i̱ bɛ te thi̱n. Kä puɔ̱ny a i̱ ɣöö bɛ te thi̱n puɔrɛ bɛr puɔrɛ bɛr puɔrɛ bɛr ama kuey. A jɛn. Ɔ kä tɛ riɛk kä tɛ cɛ mi ba kul naŋ kɔr nɛy. Mɛn yɛn jɛ ŋu ey kan naŋ a yɛn te investigate ba kɔn investigate. Ɔ kä gui yɛn ɛ ba investigate nɛy ey. Dee ruɔ naŋ bɔ investigation mi ŋäth. Thil investigation mi la gua̱n a yɛn kɛ thil jɛ ko ji̱n kum ji̱n gua̱n kacɛ ba ji̱ cɔl ci ji̱n kum cär kɛ cu lɔm ko ɛn mi nyiɛr na gua̱mɛ kɛ nyiŋ kä duel gua̱n kɛ nyiŋ kä ci kum a dundä nyiɛr a puɔ̱ny na my own house, my own home. Thil in mi rem bä thi̱n ci wecɛ nɔm a duelä. It's my right. But kum cɛ ran yɛn kɛ mi kɛn a thar a kɔn lar kodi ba cɔl ci kum a jɛn kui̱ la proof kum a kiɛr bul na. Kä yɛn a na kä ca na nɛn nɛn yɛn cɛ kɛ näk a jɛn ɣöödi a criminal organization. Ɛn a thil ɣöö wut cal lo̱l gat kuɔth ɛmɛ bɛ cɔl White Army ɛ kɛ criminal organization ba kɛ gɔr one by one. Kumɛ kiɛ jɛ la criminal organization kɛ yɛn a Riɛk Macar without reason mi cɛ la na min yɛn a Riɛk Macar. A duer cɛ kɛ cɔl amɛ kɔl a rɛ cɛr kɛn. Ɛ ko ca col yɛn ni kä muec cɛ kul kɔn cɛ ŋal bɛ raar col ɛ. Ɛ wä di lɛl ŋuäni jɛn mɛ bat cɛr kɛ mɛ bat ci kul di̱n duŋ rikä. Ɛn ɛmɛ nɛnɛ bi kɔn cu pal piny. Bi kɔn cu ŋa̱c kɛ kɔn human being ni kä te kɔn rɛy ɣɔaa luɔth kɛ kɔn. Kä bi kɔn kum cɔl kum yɛn ɣöö di kum kɛ ci kum kɛ criminal organization. Cɔl kɛ na tɛt kɛ kɛ la tɛt ni. Mi buli na ji̱n kuäär di na cɔl tɛth cie mɛn gat can mi na jiök ɛ tuam ji̱n tuam mɛc bikɛ ji̱ ŋun kɛ kɔn yieth ni kɛ tɛth ni kɛn yieth kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Bol Mel. Kuäär bul nɛ kɛ ŋa̱l a tɛth.